A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair, wa ba'du. Alhamdulillah, puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah memberikan keizinan, memperkenankan kita untuk hadir semata-mata karena kita melaksanakan perintah Allah yang paling agung dan paling mulia sebagai tiang agama, yaitu solat, dan kita sempurnakan dengan solat berjamaah. Salawat dan salam kepada junjungan kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kita, memudahkan kita untuk sentiasa terhubung dengan baginda kita Rasulullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan bersalawat dan menjalankan sunnah-sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam sebuah hadis riwayat daripada Imam At-Tirmizi, Imam Al-Baihaqi dan Imam Abu Nuaim dalam kitab Al-Hilyatul Awliya, hadis hasan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man syagalahu dzikri an mas'alati a'taituhu fawqa ma u'tis sa'ilin." Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang bermaksud sesiapa saja yang menyibukkan dia dengan berzikir, mengingati, menyebut, mengagungkan nama Allah Subhanahu wa ta'ala daripada meminta, maka aku akan berikan kebaikan apa yang dia inginkan, yang lebih baik daripada yang diberikan oleh Allah kepada orang yang memohon dan meminta. Hadis ini menunjukkan bahawa zikrullah, mengingati Allah, itu di atas daripada permohonan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena bahasa hadis, aku berikan kepadanya fawqa itu di atas. Di atas yang Allah yang aku berikan kepada orang-orang yang meminta. Ini hadis qudsi. Tuan-tuan rahimakumullah, dalam riwayat lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man syagalahul Qur'an an mas'alati a'taitu afdalama u'tis sa'ilin." Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, sesiapa yang menyibukkan dia dengan Al-Quran daripada memohon dan meminta kepada Allah, maka Allah akan berikan, aku akan berikan, kata Allah, kepada orang tersebut yang terlebih baik, yang lebih afdal daripada apa yang dipinta oleh orang yang meminta. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, melihat daripada redaksi teks hadis ini dengan bahasa siapa yang menyibukkan dirinya. Jadi kalau kita bertanya kepada diri kita, adakah pernah satu hari, satu masa, satu waktu, atau paling tidak daripada 24 jam, ada banyak jam masanya, banyak masa yang kita tu sibuk dengan mengingati Allah, berzikir kepada Allah? Kalau kita tanya pada diri kita, mungkin belum pernah. Maknanya kita hanya boleh duduk selepas solat beberapa masa, beberapa menit waktu saja. Tak mampu kita duduk berjam-jam. Itu secara jujur kita katakan. Kalau kita boleh duduk selepas solat setengah jam saja,
Berarti 5 waktu, solat 5 menit, katakanlah 10 menit campur setengah jam. Katalah tiap hari kita hanya ada 60 menit. Itu kalau setengah jam, ada 60 menit kali 5, tak seberapa daripada 24 jam itu. Berarti hanya 65 menit kali 5. Itu kalau setengah jam. Faktanya dan realitinya kita jarang dan payah, susah untuk kita boleh duduk setengah jam selepas solat berzikir dengan membaca apa saja yang namanya zikrullah, baik Allahu Akbar, subhanallah, salawat, takbir, istighfar dan seumpamanya. Kita baca Quran mungkin agak boleh, itu pun kalau kita paksa. Kalau kita paksa baca Quran, kita boleh 1 juzuk, tapi kita tak boleh istiqamah. Itu pula masalahnya. Tetapi tuan-tuan rahimakumullah, dengan kita duduk di majlis ilmu, kadang-kadang kita 45 menit, kadang-kadang 1 jam, kadang 50 menit, tak terasa. Ini juga termasuk daripada zikrullah. Kalau kita baca Quran, minta maaf, kita baca Quran, kita nak habiskan 1 juzuk, sekejap kita tengok belakang tu berapa helai lagi kita nak sampai 1 juzuk. Baru 1/4 juzuk, baru 3 helai, kita pun dah rasa penat, rasa duduk pun dah rasa macam dah 2, 3, 4 jam. Ini yang kita rasakan, tu faktanya tuan-tuan rahimakumullah. Maka tuan-tuan rahimakumullah, kalau macam tu keadaan kita, berarti belumlah kita dikatakan menyibukkan diri kita dengan zikrullah ataupun baca Quran dan seumpamanya. Tapi pernahkah kita bayangkan ketika kita duduk di depan televisyen, tengok sinetron yang kita minat, Allahu Akbar, daripada pagi layan minta maaf. Ni sama-sama kita muhasabah. Kita tak menyebutkan yang bercakap ni paling betul, tidak. Sama-sama kita coba bayangkan. Kita layan telefon kita layan teknologi ada yang kita tak perasan. Daripada pas subuh, dah pukul 8 dah lebih 1 jam. Lepas tu nanti sarapan, apalagi hari cuti kan, kita tak ada kerja, lepas tu kita layan handphone dan semua, dah berjam-jam. Ada tak kena kita rasa penat? Tak ada tuan-tuan rahimakumullah. Maka alhamdulillah, Allah berikan kepada kita, Allah tahu umat Nabi Muhammad ini agak payah sedikit untuk duduk lama-lama, untuk berzikir, bertasbih, mengingati Allah subhanahu wa ta'ala. Sedangkan berzikir, bertasbih, mengingati Allah subhanahu wa ta'ala itu sangat besar fadilahnya. Kita sebutkan, pernah beberapa kali kita sebutkan, kita tidak mampu untuk berimpak sedekah dengan emas dan perak. Kita tak mampu untuk perang fisabilillah. Kalau ada seruan jihad, pergi ke Palestin, mesti banyak yang kita fikirkan. Anak masih kecil lah, tak siap lah, masih macam-macam. Tetapi Allah subhanahu wa ta'ala memberikan ganjaran, kita boleh dapatkan lebih dicintai oleh Allah, lebih besar pahala berjihad fisabilillah, lebih besar daripada mengimpakkan emas dan perak. Sahabat bertanya, apa itu ya Rasulullah? Qala zikrullah. Rasulullah menjawab, yang terlebih baik daripada semua itu, daripada berimpak sedekah, itu adalah zikrullah, mengingati Allah subhanahu wa ta'ala. Maka kita sama-sama, alhamdulillah, dengan kita dipimpin oleh imam
memimpin kita berzikir, bermunajat, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudahan ini menjadi kesempatan kita. Kalau kita tak dipimpin untuk berzikir, mungkin kita tak berzikir. Minta maaf tuan-tuan rahimakumullah. Sampainya zikir-zikir kepada kita karena Nabi pernah baca, didengar oleh para sahabat, sahabat buat, didengar oleh tabi'in, tabi'in buat, didengar oleh atba'ut tabi'in, terus sampai kepada kita sekarang. Maka disusunlah kitab zikir, kitab hizib dan seumpamanya. Itu semua adalah sebab Rasulullah pernah baca di hadapan para sahabat. Sebab ada hadis Nabi, hadis sahih. Hadis sahih, Nabi SAW bersabda dalam hadis qudsi. Rasulullah SAW bersabda, sesiapa man dzakarani fi nafsi, dzakartuhu fi nafsi. Sesiapa yang mengingatiku dalam dirinya, mengingatiku dalam dirinya, berarti maksudnya kita ingat Allah. Tak kita baca dengan lidah kita, tetapi kita mengingat Allah, kebesaran, keagungan, kemahaperkasaan Allah, kemahakuasaan Allah. Itu yang kita ingat. Maka tuan-tuan rahimakumullah, daripada hadis ini saya terpikir, macam manalah orang yang mengingati Allah, dia membayangkan Allah. Kita akidah Ahlussunnah wal Jamaah, mengingati Allah tak boleh bukan membayangkan Allah. Sebab beza ketika seseorang mengingati Allah dengan membayangkan Allah. Membayangkan Allah berarti nanti dia akan berbentukkan Allah itu, Tuhan itu, seperti yang dia pahami daripada akidah-akidah, na'udzubillah, akidah yang mujassimah seumpamanya, musyabbihah seumpamanya. Apa mujassimah? Menjisimkan Allah. Kalau orang yang menjisimkan Allah, berarti mungkin dia bayangkan ketika dia mengetahui daripada akidah yang dia dengar bahwa Allah bersemayam di atas aras, yang berarti duduk di atas aras. Saya risau, kita risau. Kok dia bayangkan macam tu, Allah duduk di aras. Kalau macam tu berarti dia bukan mengingati Allah. Dia tengah membayangkan Allah. Para ulama membayangkan Allah, menyerupakan Allah bertempat, berjisim, berjasad, ini haram. Imam Ahmad mengatakan kafir orang tersebut. Na'udzubillah min dzalik. Imam Syafi'i pun seperti itu. Maka masyhur daripada perkataan Imam Abu Hanifah, Al-Imam Abu Hanifah pernah ditanya, jawaban daripada Imam Abu Hanifah seolah-olah lain daripada jawaban yang diberikan daripada soalan. Ya Imam, apa pandangan tuan tentang ayat Allah Subhanahu wa taala yang mengatakan Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa? Jadi nak tanya, apakah seperti yang disebutkan bahwa beristiwa atau ada berada di aras? Imam Abu Hanifah menjawab, siapa yang kata aku tak tahu Allah itu di langit ke di bumi? Itu masalah. Di langit ke di bumi? Kata Imam Abu Hanifah, orang tersebut kafir. Maknanya tuan-tuan rahimakumullah, di sini para ulama mengatakan itu maknanya bahwa Imam Abu Hanifah tak setuju langsung tentang i'tiqad, keyakinan yang mengatakan Allah bertempat.
baik tempatnya di atas, di bawah, di langit, di sana, di sini. Imam Abu Hanifah langsung tak setuju. Maka beliau katakan kafir orang yang mengatakan Allah, dia tak tahu apakah arasy itu di bumi ataupun di langit. Sementara ada sahabat-sahabat kita yang berkeyakinan mengatakan perkataan Imam Abu Hanifah ini bukti. Imam Abu Hanifah mengatakan Allah itu duduk di arasy. Maka tuan-tuan rahimakumullah, kebimbangan kita ketika umat dibentangkan, diberikan, diajak untuk memahami Al-Quran seperti yang tertulis, tidak mengikut apa yang dipahami oleh para sahabat, apa yang dipahami oleh para ulama. Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu dinukilkan di dalam kitab Al-Farqu Bainal Firaq, muka surat 333, oleh Imam Abdul Qahir bin Tahir Al-Baghdadi. Beliau kata apa? Ini Sayyidina Ali. Kalau sahabat seumpama Sayyidina Ali tidak menerima bahwa Allah bertempat, adakah mungkin para ulama-ulama kita sesudahnya berani untuk mengatakan Allah bertempat, bahkan di arasy sekalipun? Apa kata Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu? Innallaha khalaqal arsya izharan liqudrati la makanan lidzatihi. Sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala menciptakan arasy bukan untuk duduk di sana, bukan untuk tempat berdiam, tetapi Allah menciptakan arasy untuk Allah, untuk menzahirkan kekuasaannya. Kita tahu arasy Allah adalah sebesar-besar makhluk Allah subhanahu wa ta'ala. Maka kalau sebesar-besar makhluk Allah, lebih besar langit dan bumi yang 7 lapis ini, 7 petala langit, 7 petala bumi, kalau diletak di arasy, tak bezanya seperti cincin yang dicampak di padang pasir. Begitu besarnya arasy Allah. Maka tuan-tuan rahimakumullah, maksud daripada hadis man dzakarani fi nafsihi dzakartu fi nafsi, jangan ketika kita mengingat Allah, mengingati Allah, kita membayangkan Allah. Bukan. Karena membayangkan Allah itu satu pekerjaan yang mustahil. Para ulama mengatakan tidak mengetahui keberadaan Allah subhanahu wa ta'ala itu adalah satu pengenalan kepada Allah. Dia tidak memahami Allah, tidak mengatakan Allah berada di arasy, tidak mengatakan Allah seumpama ini, seumpama itu. Dia katakan wallahu alam. Kata para ulama, ini satu pengenalan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Maka tuan-tuan, daripada hadis ini, kemudian sambungan hadis ini, man dzakarani fi mala'in dzakartuhu fi mala'in aktsara wa atyaba minhu. Sesiapa yang menyebutku, mengingatiku di tempat keramaian, di tempat ada orang ramai berjemaah bersama-sama, maka kata Allah, aku akan mengingati dia di tempat yang jauh lebih ramai dan di tempat yang jauh lebih baik di hadapan para malaikat-malaikat Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab itulah tuan-tuan, tidak salah ketika kita berzikir berjemaah berdasarkan hadis-hadis ini. Ini hanya beberapa hadis, banyak lagi hadis-hadis terkait dengan zikrullah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, dan solat itu sendiri adalah di antara amalan yang kita mengingati Allah. Maka dalam
Al-Quran Allah sebutkan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, innani anallah la ilaha illa ana aqimis salata li dzikri. Sesungguhnya aku adalah Allah, tidak ada Tuhan selain aku, dan dirikan solat untuk mengingatku. Berarti ketika kita solat itu adalah seabdol-abdol, sehebat-hebat cara kita mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam hadis disebutkan, afdalul a'mali as-salatu liwaqtiha. Seabdol-abdol amal itu adalah solat pada waktunya, di waktunya, tak keluar daripada waktunya. Kalau kita mampu solat tepat waktu, disempurnakan dengan berjamaah. Kenapa saya sebutkan disempurnakan? Kita boleh buat di mana saja untuk kita solat itu, tapi kalau boleh kita sempurnakan dengan berjamaah. Bukan berarti kalau macam tu boleh kita minta maaf dengan bahasanya masing-masing kalau macam tu, asalkan berjamaah je Ustaz, kita buat di rumah masing-masing. Kita tanya, kita rujuk balik, para sahabat tak pandai kan nak solat berjamaah dengan keluarga, tetapi mereka paksakan diri mereka untuk datang ke masjid. Dan tak mungkin mereka tak pandai untuk solat dengan dengan keluarga dalam keadaan mereka jauh daripada Masjid Nabawi, gelap, banyak lubang-lubang, daripada kampung terpaksa datang. Hatta Sayyidina Abdullah bin Ummi Maktum saja tak diizinkan oleh Nabi untuk minta keuzuran. Masyhur hadis itu. Beliau buta. Setelah itu beliau kan tak ada yang memimpin, mungkin hidup sendiri. Yang pasti kata beliau, tidak ada orang yang memandu saya untuk datang ke Masjid Nabawi untuk solat bersama baginda. Adakah saya mendapatkan keuzuran ya Rasulullah? Kata Rasul, na'am. Maka rasa gembira Sayyidina Abdullah bin Ummi Maktum. Beliau buta. Ketika melangkah 2, 3, 4 langkah, Nabi panggil lagi, sini kejap. Ya Rasulullah, tapi awak dengar azan tak? Dengar ya Rasulullah, perkenankan. Tadi dah dapat keuzuran macamnya, tetapi manakala mendengar azan, datang untuk perkenankan azan. Maka tuan-tuan rahimakumullah, kita tegakkan solat berjamaah, dan solat adalah sehebat-hebat, setinggi-tinggi cara kita mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala. Setiap solat, baik itu solat fardu ataupun solat sunnah, kalau kita mampu, misalkan kalau hadis ini mengatakan man syaghalahu dzikri, artinya menyebut nama Allah, subhanallah, subhanallah, atau apa saja zikir. Tetapi kalau solat sunnah, solat sunnah mutlak misalkan, salat sunat mutlak tu apa? Salat usolli sunatan rakaataini lillahi taala. Allah, buat niatnya saja aku solat 2 rakaat kerana Allah Taala. Tak ada niat apa-apa, bukan duha, bukan tahiyatul masjid, bukan salat sunat wudu, bukan itu nama salat sunat mutlak. Tapi tak boleh dilakukan salat sunat mutlak ini setelah subuh sehinggalah terbit matahari. Haram. Selepas asar sehingga tenggelam matahari, salat sunat mutlak tak boleh. Tapi selain daripada itu, silakan. Maka tuan-tuan rahimakumullah, seperti yang saya katakan tadi, kalau kita nak duduk untuk berzikir, minta maaf dengan bahasanya. Jangankan tuan-tuan yang dah berusia, yang muda pun tak tahan. Entah mengapa tuan-tuan. Sila kalau tak percaya. Kita boleh tengok handphone berjam-jam. Coba bawa baca Quran, mengantuklah, penatlah duduk, macam-macam. Kerana kita berdepan dengan musuh kita, syaitan laknatullah alaih. Jadi dengan kita duduk
bersama-sama mendengarkan hadis-hadis Nabi, kita pun dihitung mengingati Allah, berzikir. Maka para ulama katakan majalisul zikir majalisul halal wal haram. Majlis zikir ini adalah diibaratkan majlis halal dan haram. Dibicarakan yang halal, disampaikan yang haram, supaya kita buat yang halal, kita tinggalkan yang haram. Mana-mana majlis yang membincangkan perkara-perkara terkait hukum hakam, itu termasuk majlis zikir. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kemudian dengan kitab Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah, hadis yang ke-72 terkait dengan selipar, capal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di sini kasut bahasanya. Orang selalu membincangkan, sibuk apa saja capal itu, macam-macam. Kita tak nak dengar itu dah. Kalaupun ia seperti yang mereka tuduhkan, kalaupun itu capal hina di kaki Rasulullah, kenapa letak atas kopiah? Kenapa ada di rida, di serban? Rasa bangga. Tuan-tuan rahimakumullah, capal Rasulullah pernah ikut Nabi Isra Mi'raj, naik ke langit, ke Sidratil Muntaha. Tuan-tuan, kita tidak terlalu, misalkan kalau bahasa tu sampai pernah kecoh dulu kan, buat capal di hadapan. Makruh kalau ada gambar. Terus setakat itulah makruh di depan kita solat tu ada gambar. Gambar capal ke, gambar apa kan? Jadi tuan-tuan, kita nak bincang itu, kita nak tengok dia punya cerita hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Riwayat daripada Buraidah, Annan Najasyi ahdalin Nabi sallallahu alaihi wasallam khufaini aswadaini zajaini falabisahuma thumma tawaddaa wa masaha alaihima. Sesungguhnya Raja Najasyi ini gelar, nama beliau itu Ashama. Beliau menghadiahkan sepasang khuf hitam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memakai sepasang khuf itu. Jadi sini ceritanya adalah khuf, kasut yang daripada kulit, yang bentuk dia seperti stocking, tapi dia daripada kulit. Dia dipakai, tak perlu ada kasut di luarnya, dipakai berjalan. Kalau orang musafir zaman dulu mungkin payah nak sapu kaki, air tak cukup dan bagai, maka mereka khuf itu setelah mereka bersuci, kalau hadas kecil berwudu, lepas tu pakai khuf, boleh tak tanggalkan 3 hari 3 malam. Tiap nak basuh kaki, dia tak tanggalkan khuf, tapi dia sapu. Persoalannya kalau kita pakai khuf seperti sekarang, kita masuk ke tandas, kita tahu tandas kita macam mana. Di bawah itu air, lecak dan semua, terpijak, kan najis dari khuf. Zaman dulu isteri cerita khuf, mereka kalau hajat di padang pasir, jadi mereka tak akan pijak najiskah yang terpecik sebab di pasir. Kalau kita sekarang nak praktikalkan, boleh, cuma macam mana nak jaga supaya kalau kita masuk tandas tu dia tak terkena najis. Kalau dia terkena najis, kita nak praktikal. Kalau bagi orang musafir 3 hari 3 malam, tapi bagi orang yang duduk di rumah, tak pergi mana-mana, sehari semalam, boleh tak sapu kaki, tak basuh kaki, maaf, tapi disapu di atas khuf itu, di atas kasut. Tapi bukan kasut seperti kasut askar, bukan kasut seperti kasut budak sekolah, bukan juga stocking, tapi kasut daripada kulit. Kata pergi ke Mekah umrah, cari nak beli khuf, banyak dah sarang jual. Nah, cuma mana afdalnya? Kalau ikut afdal tu, mana-mana perbuatan yang mencontohi Nabi mesti afdal. Cuma masalah dia yang saya katakan tadi itu, kalau seumpama tandas seperti tandas kita dengan mozaik ataupun tilenya basah, mungkin terpecik najis,
Kita masuk macam mana nak pakai ke sana? Kecuali kita ada kasut luar. Jadi khuf itu kita pakai kasut ke dalam. Misalkan, mana kat situ, di saat kita masuk tandas, ini nak contohkan, masuk tandas kita pakai khuf. Kemudian lepas tu kita berwudu. Tak payah dibasuh kaki itu, disapu khuf saja. Tapi khuf itu yang mana ketika dipakai itu terlebih dahulu bersuci. Kalau ada hadas besar, mandi terlebih dahulu. Kalau hadas kecil, berwudu baru pakai khufnya. Kemudian nanti berikutnya minta maaf dengan bahasanya, mungkin buang air kecil, mungkin buang air besar, kemudian berwudu. Tak perlu basuh kaki, cukup sapu. Kalau untuk di rumah, kita tak pergi mana, 1 hari 1 malam. Kalau di dalam musafir 3 hari 3 malam. Tapi itu yang tadi saya nak sebutkan, pastikan ketika kita masuk tandas khuf tidak terkena najis. Kalau kita kena najis, mana boleh kita sapu, kena basuh lah jadinya. Khuf kita kena basuh. Tuan-tuan rahimakumullah, Rasulullah SAW memakai sepasang khuf itu, kemudian baginda berwudu dan hanya menyapu air ke atas khuf itu, tidak membasuh kaki dan tampak menanggalkan khuf tadi itu. Jadi praktikalnya, kalau ini kan kaki itu saya nak gambarkan. Jadi kita sapu tangan kita lalukan 3 kali, ambil air sapukan daripada bawah ke depan. Sebagai ganti membasuh. Ini keringanan. Cuma susah lah. Kalau susah ya kita melakukannya, mungkin tak perlu kita nak paksa. Itu tuan-tuan rahimakumullah. Andai kata, minta maaf dengan bahasa, ada seseorang yang mencoba mempertikai hadis Nabi. Dulu ingatkan dah mati, bukan mati, maksudnya paham ingatkan dah mati. Rupanya masih ada, tuan-tuan. Berjumpa secara langsung tidak. Tapi orang ni Masya Allah, dia katakan, contoh hadis khuf, kalau dipahami hadis khuf, mana boleh macam tu. Sebab saya pernah sampaikan, saya katakan simple, saudaraku, jangan cepat tuduh orang. Itu tak baik. Orang pun ada dalil. Lepas tu dia jawab apa pada saya? Awak dah bunuh cicak berapa ekor hari ini? Kan soalan dengan yang saya tanya itu tak kena. Saya cakap kata, jangan cepat-cepat tuduh orang macam tu. Terus dia jawab, awak dah bunuh cicak berapa ekor hari ini? Saya pun terpegun. Katanya, apa maksud awak? Maka disampaikan pada saya, ni hadis Nabi, Sahih Bukhari. Nabi kata, bunuh cicak itu sebab dia ikut bersyubhat, ikut terbabit dalam meniup api Nabiullah Ibrahim ketika hendak dibakar. Kenapa Sahih Bukhari ni? Jadi maksud dia tu, apa kata dia? Tak logik hadis itu. Tak logik benda Nabi suruh. Bukan berarti kita ada kerja bunuh cicak hari-hari, bukan. Kalau kita nampak dia Nabi suruh, boleh kita bunuh. Bukan berarti kita nak cari kerjaan untuk bunuh cicak. Tidak. Ternyata maksud dia kata, Imam Bukhari itu dapat riwayat itu daripada Yahudi. Maka saya tanya, Tuhan percaya hadis tak? Tak, dia kata, tak percaya. Pasal apa tak percayanya? Sebab hadis itu tidak ada jaminan terpelihara, terjaga. Beza dengan Quran. Kalau Quran itu jelas ayatnya, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Oh, Masya Allah, tahu juga ayatnya. Kami yang turunkan Quran dan kami yang menjaganya. Sedangkan hadis tak ada macam tu.
maka saya gunakan logik. Saya kata Tuhan, kadang-kadang saya katakan Bang, kadang-kadang saya katakan Hang. Coba dengar elok-elok. Al-Quran itu daripada Allah kepada malaikat Jibril, daripada sinar Jibril kepada sinar Rasulullah SAW, daripada sinar Rasulullah kepada para sahabat. Para sahabat kemudian sampaikan kepada para tabi'in, murid-murid para sahabat. Tabi'in sampai kepada atba'ut tabi'in, sampai at-tabi'ut tabi'ut tabi'ut tabi'in, sampailah kepada kita sekarang. Ini sanad Quran tersambung. Hadis Nabi, Rasulullah bersabda, Rasulullah berkata-kata, diterima oleh para sahabat, sahabat kepada tabi'in, tabi'in kepada atba'ut tabi'in, terus sampai kepada kita sekarang. Kalau Anda mendustakan hadis, jalurnya sama, maka sama dengan mendustakan Quran. Sebab sifat Nabi wajib bersifat jujur, tak mungkin tipu, mustahil Nabi berbohong. Jadi dia kata entah macam mana boleh diterima macam tu. Dia fahami bahawa hadis itu tak boleh pakai. Sedangkan yang menyampaikan Quran kepada kita daripada Nabi. Kalau ada kemungkinan, minta maaf dengan bahasa, sebab sifat siddiq itu, jujur itu sifat wajib para rasul, bukan sifat harus. Sifat harus bagi para rasul itu adalah harus Nabi itu sakit, harus Nabi itu makan, harus Nabi itu berkahwin, hidup seperti manusia. Itu harus. Tetapi untuk sifat siddiq itu wajib. Akal tak boleh terima, tak menerima akal bahwa mungkin Nabi itu berbohong. Itu akal tak boleh terima. Dia tak mengerti rupanya bahasa istilah silsilah sanad hadis. Maka tuan-tuan rahimakumullah, saya ingat pahaman seperti itu dah mati dah dengan meninggalnya si pemiliknya. Rupanya tidak ingkar sunnah. Ada tuan-tuan. Dia coba Al-Quran, bahasa Quran dipahami sendiri, tapi ketika para ulama terjemahan yang Malaysia punya tu, dia kata itu bohong. Itu ulama punya kerja apalah. Saya balik, kalau antum punya kena kami terima, ulama kau tak percaya. Saya dialog dengan dia tu tak guna hadis, tak guna Quran. Tapi tuan-tuan rahimakumullah, setiap entah kenapa dia saya terpelik hari ini, saya tak nak tunjukkan dengan dia. Kalau saya dah kirim komen apa segala macam, hilang saya punya komen tu. Tapi saya ingat apa yang saya tulis. Sepanjang-panjang dia nak rujuk tu, awak kata macam ni, di mana letak salahnya? Tak tahulah dia boleh padamkan sepunya. Tapi tuan-tuan rahimakumullah, ternyata tuan-tuan, orang-orang macam ni bukan satu dua rupanya. Maka tu tuan-tuan, kalaulah kita tengah berlayar di dunia maya, takut anak-anak kita terbawa-bawa, teruk macam ni. Kalau dia tak terima hadis, sama dengan dia mendustakan. Sebab sanadnya, jalurnya sama. Nabi dijamin oleh Allah. Maka tu kata dia apa? Nabi dijamin, Nabi tidak akan tipu, tidak akan bohong. Apa yang diperkatakan Nabi, yang dikatakan Nabi itu adalah wahyu. Allah sebut, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nabi tidak berkata-kata berdasarkan hawa nafsu belaka, tetapi Nabi berkata-kata berdasarkan wahyu yang disampaikan kepadanya. Saya tanya, apa maksud ayat ini? Apa dia kata? Ini maksudnya Nabi tidak akan menyampaikan apa melainkan daripada Al-Quran. Jadi yang Quran saja Nabi tak bohong. Kalau kata-kata Nabi berarti sama dengan mendustakan Nabi. Coba tengok dalam Al-Quran tu, mayantiku tu apa yang dituturkan Nabi, baik daripada wahyu. Sebab sifat Nabi tu amanah, siddiq, tabligh, tak mungkin menyembunyikan. Ni contoh, apalagi hadis yang seperti ini menyapu khuf. Kalau dia tahu lagi lah, hadis menyapu khuf itu tak tahulah, dia gunakan satu ceramah
Tapi saya tak nak sebutlah. Ceramah tu mungkin dipotong oleh orang, di-cut ceramah itu, sehingga yang dia dengar itu adalah bahwa hadis itu bukan qat'i maknanya, tapi zonni. Yang zonni itu hadis dhaif. Sementara hadis sahih, hadis hasan itu sabit daripada Nabi. Mendustakan hadis sama mendustakan kejujuran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ternyata ada orang-orang seperti itu, tuan-tuan rahimakumullah. Dia pergunakan, dia pahami sendiri. Jadi para ulama yang menterjemahkan Quran, mentafsirkan Quran, dia tak percaya. Itu karut, itu halusinasi. Terus kalian pahami macam mana? Yang dia paham macam tu. Okey bro, saya katakan, kamu tak terima apa kata ulama, terus kata kamu paling betul. Kamu siapa? Tu ya senang. Kan peliknya, dia tak faham yang dia sampaikan itu yang paling betul berdasarkan Al-Quran. Sedangkan berdasarkan Al-Quran itu bukan hanya tengok satu kalimat ini, ayat ini. Nabi SAW akan jelaskan ayat itu melalui hadis-hadis Nabi. Jadi bukan menterjemahkan, diterjemahkan Nabi pahami seperti itu, diajarkan kepada sahabat. Tidak. Nabi rujuk, bahwa Nabi yang jelaskan Quran, para ulama rujuk, penterjemahkan ayat ini berdasarkan hadis Nabi sekian-sekian. Jadi terjemahan baik, setiap negara kan ada punya menterjemahkan Al-Quran. Itu merujuk kepada hadis-hadis Nabi, bukan asal tulis, asal paham, tidak. Maka itu diiktiraf, diakui yang mempunyai otoriti dan diakui itulah yang bertugas atau yang mempunyai, yang melaksanakan, menterjemahkan dan menjelaskan Quran. Masalah dia tak terima seperti itu. Jadi dia nak faham seperti dia, iaitu faham dia celaru tadi itu. Nah tuan-tuan rahimakallah, kalau itu yang diterima oleh anak-anak itu, tolonglah anak-anak kita takut dia terdengar berita seperti itu, sebab dia gunakan logik dia. Dia tuduh macam-macam, hadis tak betul, tapi dia tak boleh jawab sampai hari ini. Kalau dia nak mengakui mendustakan Nabi, dia tak menjawab. Maka tuan-tuan rahimah, kita berhati-hati. Hadis terakhir sekali. Hadis yang ke-73 daripada Sinal Al-Mughirah bin Syu'bah berkata, ahda dihyatu lin nabi khuffaini palabisahuma an amirin wa jubbatan palabisahuma hatta taharraqa la yadri an nabi azakiyun huma amla. Sina Dihya Al-Kalbi menghadiahkan sepasang khuf kepada Rasulullah SAW, kemudian baginda memakainya. Amir Asy-Sya'bi melaporkan sebagai tambahan daripada hadis di atas, dan baju jubah Rasulullah SAW memakai sepasang kasut itu sampai koyak. Ni Nabi menghargai orang yang memberikan. Sebab minta maaf tuan-tuan, kalau orang bagi kita pakaian, kita tak pernah pakai, takut, memang orang tak mengatakan apa, takut dia kecil hati, aku bagi tak pernah pakai pun. Orang nak tengok kalau kita diberikan hadiah tu dipakai. Kalau orang hadiahkan kepada kita, ini contoh daripada Nabi. Kalau boleh tu kita pastikan ketika dia tengok kita pakai, dijemput kita ke rumah, pakai baju apa yang dihadiahkan kepada kita, seronok orang. Nabi seperti itu, dia hadiahkan, Nabi pakai sampailah koyak. Sampai koyak. Baginda tidak mengetahui adakah kulit kasut itu daripada haiwan yang disembelih ataupun tidak. Ini panduannya. Kalau kita pergi ke pasar, minta maaf, ke pasar NSK ke, konsep apa, kalau kita nak, bahasa kita tu apa, bahasa tukar tanya-tanya tu, minta maaf bang, tanya ni ayam ni sembelih secara syariat kan, secara syar'i kan, minta maaf bahasa tu. Abang pun dia tak tahu. Tapi secara hukum agama, kita tak disuruh cari tahu benda tak, kecuali kalau kita nampak daging lembu tu, kita nak tanya, tak makan daging kita, bang ni sembelih secara syar'i tak? Tak disuruh kita, kecuali kita tengok
Mereka sembelih daging yang diimport tu memang tak disembelih secara cerdik. Itu kata kita yakin, jangan beli. Tapi kalau dah ada kat situ tu, insya-Allah beli saja, halal. Nabi dihadiahkan kasut daripada kulit, dipakai sampai koyak. Nabi tak tanya pun, ni kulit ni disamak ke tak? Kulit lembu ni disembelih ke tidak? Ini contohnya. Islam itu mudah. Lain halnya kita yakin, tengok daripada leher ayam tu tak ada tanda terpotong dua urat, darah dan urat napas dan makanan. Kan ada satu makanan, saluran makanan, ada satu saluran pernapasan. Kan terpotong dua-dua tu. Kalau kita nampak memang tak, jangan beli. Cari yang memang jelas terpotong. Kan dia kan cepat. Maka tu tuan-tuan rahimakumullah, kalaulah betul itu berita, kalau betul potong ayam kan kalau tengok turun, nanti antum masuk ke dalam, itu jangan. Tapi kalau kita yakin, bismillah. Maka tu tuan-tuan rahimakumullah, kita tengok Nabi memberikan panduan kepada kita. Ini sebagai gambaran kepada kita. Apa saja yang kalau kita diberikan makanan, yang kalau kita tahu, jangan. Tapi kalau kita tak tahu secara pasti, bismillah, halal. Tak boleh kita nak tarik tahu ni, abang kena tahu. Tolong tanya bos nanti, ayam disembelih secara syar'i kata. Sebab kami ni umat Islam, takut nanti termakan yang haram. Abang pun tak faham. Saya tak beranilah beli ayam. Kalau kita tak berani, jangan. Kalau kita nak rasa menjaga kewaraan, beli ayam hidup, sembelih sendiri. Tapi kalau kita yakin, bismillah, insya-Allah halal. Kan kita ada bagian negara tu ada yang mensahkan. Kalau Indonesia tu ada BPOM namanya, badan yang penyelia, memastikan makanan itu yang masuk ke yang dikonsumsi oleh rakyat itu adalah halal dan memang dapat sijil. Sijil itu kadang-kadang palsu, Ustaz. Jangan buat husnuzon macam tu. Yakinlah atas otoriti yang berkuasa. Takkan mereka nak jerumuskan, kecuali kalau pasti. Kalau pasti kita, ini bagi sijil tapi tak betul, itu jangan. Tapi kalau kita nampak memang disahkan di tempatnya pun halal, dan yang haram di tak tempat makanan ataupun non halal, jangan masuk situ. Nak cari barang halal tapi masuk ke tempat haram, tak dapat lah. Maka kan dah disebutkan di Lotus ada kan depan situ barang non halal, jangan. Apa kat situ? Ya, padahal bentuknya sama seperti yang kita beli kan. Di NSK pun ada kan, yang sebelah, kalau kita nak masuk belakang tu sebelah kiri kan, ada juga. Jangan masuk situ, kita dah tahu dah. Tapi kalau diletak ayam, daging, apa segala macam, itu. Kalau kita nak warak, minta maaf tuan-tuan rahimakumullah, kalau kita nak warak seperti Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal di penjara, kemudian mak beliau datang untuk mengantarkan makanan. Hari-hari mak beliau antarkan makanan. Daripada pintu pagar masuk penjara itu ke Imam Ahmad bin Hanbal, tak boleh masuk, ada orang tak boleh masuk, dihantar oleh sipir penjaga penjara. Imam Ahmad tak mau makan. Apa kata Imam Ahmad? Makanan ini disentuh oleh orang zalim, aku tak nak makan. Hati jadi gelap. Makanan emak beliau. Itu kalau bicara wara, itu Imam Ahmad sangat wara. Kalau macam tu berarti dia tak makan lah. Kalau dihantarkan sipir itu, kan khalifah yang memenjarakannya. Kemudian penjaga penjara tentulah orang beriman, cuma ya ikut di orang zalim. Beliau tak mau makan. Halal masakan mak beliau, tapi sebab disentuh oleh orang yang zalim, beliau tak mau makan. Kalau kita sekarang buat macam tu, memang tak makan. Barang dihantar, minta maaf dengan bahasanya, kita tak tahu agamanya, bahkan kita nampak bukan orang Islam, minta maaf. Maka tuan-tuan rahimakumullah, memang ada saatnya kita wara', tapi ada saatnya agama memberikan laluan. Kalau kita tak yakin itu benda itu haram, kita boleh makan. Tapi kalau antara yakin, mananya kita punya yakin tu dalam 20%,
Berarti ada 80% tak yakin. Itu syubhat berarti. Tapi kalau kita yakin dalam 90%, 80%, boleh kita makan. Sebab kita tak pasti, maka tu kita tak disuruh untuk terlalu banyak bertanya. Kita bismillah kita makan. Kalau kita yakin. Terakhir, termasuk misalkan, ni ulama menyebutkan, ada orang usaha dia tu selain yang halal ada yang haram. Minta maaf, mungkin dia bandar judi, tapi dia juga berniaga. Macam mana tu? Adakah mungkin barang yang diniagaan tu 100% halal? Mungkin tercampur dengan judi, dengan hasil judi dia beli barang. Para ulama mengatakan kalau usahanya yang halal lebih banyak berbanding yang haram, kita boleh beli dekat dia. Kalau tak ada penjual, peniaga lain yang betul-betul 100%. Kalau kita bicara sekarang, kalau non-muslim berniaga, minta maaf, kita suka beli, kenapa banyak diskonnya, betul ya? Jangan kata nak tanya, ini macam mana barang ni halal, tulisannya halal, tapi yang menjual siapa? Maka tu Nabi tak persoalkan siapa yang menjual. Nabi berurus niaga dengan Yahudi, dengan Nasrani. Urusan kalau dengan Yahudi dan Nasrani tak ada cerita ni secara syariat ke apa, barang yang minta disembelih Nabi makan. Maka tu dalam Al-Quran Allah sebutkan makanan daripada ahlul kitab, itu yang Yahudi dan Nasrani, boleh kita makan, halal kita makan, bahkan sembelihan mereka. Tapi itu tadi, kalau bicara wara, tinggalkan. Yang jelas bismillah. Tapi kalau kita tak pasti, kita boleh tak membelinya. Jujur kalau kita bahasakan sekarang tu, kita orang beli daripada peniaga-peniaga non-muslim. Di tempat kami itu Masya Allah, dijual tu ada yang RM8. Di tempat sahabat kita Cina RM2,5 je. RM2.50. Dia jual 8 sampai 6. Itu. Tapi ada tak banyak lah, ada macam tu. Akhirnya kan kita pilih mana? Kita beli murah. Maka tuan-tuan rahimakumullah, terkait dengan hadis-hadis dengan dalam Syama'il ini, itu sebagai maklumat untuk kita bahawa Nabi SAW memberikan panduan kepada umatnya agar umat ini tidak susah, tidak menyusahkan diri. Kalau nak menyusahkan diri, ambil wara, tinggalkan. Kalau tak nak, bismillah. Selama tidak pasti sesuatu itu betul-betul kulit tak disamak daripada bangkai, memang haram. Tapi kalau disamak, halal. Cuma bukan untuk dimakan, untuk dimanfaatkan, buat beg, buat kasut, ikat pinggang dan seumpamanya. Tapi masalahnya macam mana? Kulit beg yang sampai kepada kita, adakah itu disembeli apa dah disamak? Kita tak perlu tanya bismillah, sebab Nabi contohkan tadi, dihadiahkan daripada kulit, Nabi pakai sampai koyak. Nabi tak tanya apakah kulit dan bangkai ini dah disamak ke belum, diambil dengan disembelih ataukah tidak. Nabi tak tanya benda itu. Itu saja tuan-tuan rahimakumullah. Mudah-mudahan Allah ampunkan dan maafkan segala kesilapan, kesalahan kita, dan Allah lipat gandakan pahala kita. Mudah-mudahan sahabat-sahabat kita di Palestin diberikan kekuatan, Allah diberikan keselamatan dan dibantu untuk kemerdekaan mereka, dan mudah-mudahan Allah hancurkan sehancur-hancurnya umat-umat yang mencoba membinasakan atau berlaku zalim kepada umat Islam, terutamanya daripada Yahud, Zionis, Israel. Ala hadiniyah ulaikum salihah wa ila hadin nabi wa nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma fa'alna ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma warzuqna bi rahmatika ya Allah ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wasallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Amin. Amin.
Walhamdulillahirabbil alamin. Minta ampun, minta maaf atas segala kesalahan kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Hadanallahu iyyakum ajma'in billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.